բարեպաշտ հայորդիք, Անառակի Կիրակին յաջորդող երկուշաբթին է։ Եւ մենք ձեզ կ'ուզենք ներկայացնել Ղուկասու Աւետարանէն 15-րդ գլուխէն առաջին երկու համարներուն մէջէն մեզի հասնող պատգամը։ Տեսէք, թէ ինչպիսի մտայնութեան տէր են փարիսեցիք եւ դպիրներ հաւասարապէս, որոնք թէեւ օրէնքի ուսուցիչներ էին, բայց պատրաստ չէին ընկալելու եւ հասկնալու խորապէս Քրիստոսի առաքելութիւնը որպէս Աստուածորդին, որ եկած էր օրէնքին լրումը եւ ճշմարիտ մեկնաբանութիւնը տալու։ Քրիստոս մեղաւորներու հետ սեղանի շուրջ կը գտնուէր, որովհետեւ կը միտէր անոնց առաջնորդել դէպի ճշմարիտը։ Ահա նոյն ոգին է, որ կը դրսեւորէ նաեւ անառակ որդիին հայրը, ուր սիրով կը վերահաստատէ իր նախկին փառքին ու իշխանութեանը մէջ իր որդւոյն։ Հետեւաբար, տեսակէտով մը, մաքսաւորներն ու փարիսեցիները, ինչպէս անառակի աւագ եղբայրը, նեղմիտ ու նախանձ մարդիկ էին, իսկ քրիստոնէութիւնը կը մերժէ նախանձը, որովհետեւ այդ արմատն է ամենայն չարեաց։ Հետեւինք Քրիստոսի պատգամներուն, որպէսզի այդ նոյն պատգամներով լուսաւորենք մեր կեանքը։